Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja eggúa bicí dase añárattú fúnte gom lage, héndilla eggúa cúndor hádis onorár muúntu boyan goijjum. Honókka de bostit, honókka de mahellat, honókka de farat, honókka de thoónot, uggúa maincór jomaate, yáto hodún maincé ekka de bura ham gorér, sosaiti hóraf ói zagói de héndilla hodún noó de ham ókkol gorér, ziín éçe gom manúic ókkol asé, farar dhai dhoóñr ókkol asé, ítarattú dase taráre rukíbor dase, taráre yíanottú rukíbor taakot asé. Yar baade yó hoóde tará no ruké, córab háde dekér jowan hodún, nomás no foredde dekér jowan hodún, suri gorédde dekér jowan hodún, mane endilla bura ham gorédde dekér jowan hodún. Yar baade yó farar manúic ókkol, dhai dhoóñr ókkol, ziín dase taráre rukíbor taakot raké, cókti raké, yar baade yó hoóde taráre no ruké. Hoóde ítarar hon hálot, aijja hádis ibát fúni sai añára. عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل يكون في قوم يعمل فيهم بالمعاصي يقدرون على أن يغيروا عليه ولا يغيرون إلا أصابهم الله بعقاب قبل أن يموتوا. Allahu Akbar. Jarir bin Abdillah rodiyallahu taala anhu uggúa sahaba, tañí rewayat gorédde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hotá hoiyé de fúinni, ki hoiyé de, ما من رجل يكون في قوم, mane, hóde honó uggúa jomaat koumor bútore, honó uggúa jomaat koumor bútore, farar bútore, bostir bútore, góror bútore, honó uggúa endilla maincé hóde ki gorédde? Bura ham gorédde. يعمل فيهم بالمعاصي. Hóde bura ham ókkol, gunár ham ókkol hóde gorér. Gunár amol ókkol gorér. يقدرون على أن يغيروا عليه. Hóde zibáye bura ham gorér híbar uore bura ham yían no goris hoiyóre rukíbolla, ham yían dase no goríbolla, bodoli dibolla, ítarattú taakot asé. Fua íbaye bura ham ekkán gorér, mane fua íbaye córab hár, zua kélar, misá hotá hoór, endilla dase cúd hár, zedún Allar naformani óde ham ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr dase gunár ham ókkol gorér. Manúic ókkol ítare hoóile tíya gorái faribó de, bodoli di faribó de, cókti asé de, endilla farar manúic ókkol asé. Yar baade yó hóde ki no goré? Bodoli no de ítare. ولا يغيرون. Ítare bodoli no de, híntu firai no ane, héttu ítare cúri raikké ham inor mazé. Hóde إلا أصابهم الله بعقاب. Tóile ar kessú goríbolla nái tuáñrattú, bana Allar azab foóñse fán entezar goró. Allar azab foóñsibolla sóoi goró, ar kessú sóoi gorá no foribó tuáñrattú. Ze bura gorér, ítar hotá hoiddé no, zitará rukíbolla cókti táiba baade no ruké, taráre Allaye hoódde, hóbor dedde. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis boyan gorédde. Hoódde ki hoódde, bura ham gorédde dekí baade no rukó, tuáñrattú taakot asé rukíbolla, tarfore yó tuáñra no rukó. Ítar hotá hoódde, إلا أصابهم الله بعقاب. Allar azab faibolla hoódde wokto cómo hañsé óiye, entezar gor. Hoódde قبل أن يموت. No moribór age age hoódde azab tor hañsé foóñsibó yían. العياذ بالله، العياذ بالله. Endilla bicí sosaitir mazé dhoóñr dhoóñr dase gunár ham ókkol gorér. Mane, manúic ókkol saái táikke cúri diyé de ítarare. Lekin honikka no ruker, borbad zargói. Íbare héddur cúri diyé. Ruki no raké. Tóile zitará híbare bura ham yían no goris hoiyóre mana goríbolla cókti táiba baade yó mana no goré, hítarare hoódde Allaye, hoódde moutor age age Allar azab for sóoi gor, entezar gor. Tor hañsé hoódde Allar azab aibó. Bicí endilla Allar kudurotir mosala ókkol óiye de, bicí asé, bicí wakiya ókkol asé. Dhoóñr dhoóñr fara urai félaiye Allah taala, Allar gozob de azab diyé. Háçal diyóre mari félaiye, busal diyóre mari félaiye, tuan diyóre mari félaiye Allaye. Allar azabor aibór de zaibór honó kiyá no siné. Allar azab hoñtte aibó, haré nuksan goríbo, haré keén goríbo, Allah bade kiyé no zane. Tétolla musibot añára nizoré nize kini loir fani. Te, sosaitir mazé, muacarar mazé endilla amol ókkol gorédde manúic ókkol dekíle mana goró. Ó bái, yián bála ham no, no goris, mana goró. Cótti táiba diyó no goré félai de. Ítara óilde Allar azabor entezar gor, moutor age age toré Allar azabe dóribo. Duniyar hotá hoódde, akérator mazé to azab rakíbo de rakíbo ítalla. Duniyar mazé hoódde Allah, hoódde Allar azabor entezar gor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisot boyan gorí. Etolla mor muhtarom buzurgo dustó, híndilla ekkán society mazé onek ekkán no de bura golot ham gorédde dekí niki, añára yíanoré zeddúr fari eddúr rukíbolla kucíc gorí. Rukí de óile Allar rahmot aibó, Allar gozob asé tuáñtti, Allar gozobottú basi faribá. Mane zodi rukíbar cokti táiba de no rukí de óile Allar azab aibó. Keéngorí aibó? Hotónot aibó? Hon azabor zoriya añátti Allar laánot diya bonda bana foribó, hone kiyó no zane. Etolla bála ham gorédde óile íballa dua goró, beci beci bála ham gorí faribá. Uggwá manúic átikka cárab háite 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 gom óiyore nomás fora cúru goijjé re, uçá botol no maron niki ela, ya ítare uzu ói giyé de hínti arekbar beha óibolla buli rasta dahái diye. Manúic uggwá zua kélar, zua kélaite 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 zua bade íte kessú no siné. Ela íte zodi bála ham gorér, Kuran Córif forer, ene mosjidot zar, jamaatot zar, uçá no zos niki ela, zua no maros niki? Ela óilne. Allaye hoódde bála hamot toré rasta daháibolla, ya íte bála ham gorér ar añára ítare rasta agor furan no de rastar mazé dahái dir. Hínsa gorir. Ín Allar din loiyóre kélar fán, mozak gorér fán, thattái gorér fán óibo. Hoóite furai zargói de beci dhoóñr dhoóñr muradi hotá gorí. Allar waste híndilla hotá añára no hoiyum, estemal no goijjum. Muacarar mazé manúic uggwá hóraf ham goitté goitté atikka Allar hedayotor zoriya gom ói giyói niki, tóile tuñí ítare dhooro, íte añár age jonnot zaibo holla, aite córaf hái baade dá añár age jonnot zaibo holla, zeéngorí nomás forer, zeéngorí Kuran Córif forer, zeéngorí Allar dase bála amol ókkol gorér, añí eddo eddúr gorí no farir. Eén hoi ítare dhooro tuñí. Ítar uore ric rakó. Añí ítattú bari dase dui rakát nomás bec keéne fori faijjum. Añí ítattú bari Kuran Córif ek fara keéngorí bec fori faijjum. Añí ítattú bari tosbí 100 aró bec keéne fori faijjum. Bála hamolla ric gorón, yián dase suwab bóle. Yián jayez córiyotor mazé. Añára yala duniyar hamolla ric gorí de, íte kiyólla ettór fucá loi zargói, ítare akkuwa cingori óre sibi golai di félai. Zeçé ric gorón najayez, éçe añára dase ric gorí, zeçé ric gorón jayez, éçe honó hóbor nai, éçe ric no gorí. Bekkún ulda fulda ói giyói. Ín wajá ki? Añárar mahól hóraf ói giyói, añárar zehen hafeza hóraf ói giyói, añárar sóic, añárar knowledge hóraf ói giyói, cóitanore zaga di félaiyé. Tóile añárar bútore hamair honó hísab kitab nai, hamaidde hín haram ne halal honó tomiz nai. Tóile óide noóide bekkún dase, ene zailla uggwá zendilla zal maitto zaile fisótti dula bandíyore loiza, zal mariyore éçe zeén fare hín íte éçe borer. Isa mas faileyó borer, dhoóñr mas faileyó borer, gura mas faileyó borer, ziín fai keñára faileyó borer. Zaillar dular honó hísab nai. Yíaiyó, tóile añár de tuáñr honó hísab nai fán, endilla obosta. Tóile inor zoriya añárattú dase dhoóñr dhoóñr azabor mazé mubtala ói foribó Allar. Etolla manúic uggwá gom ham gorer, aró mozid íbare himmot do, "Ó bái, tui eén keén bála ói faillí? Mui de dase, mui tottú bari bála buli thaijjóm, ehón to tui mottú bari bála ói giyós goi. Alhamdulillah, Allaye toré aró mozid hedayot douk," eén hoi dua goriba. Ya ehón endilla no, honó uggwá manúic gom ham gorer, bura ham goitte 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 atikka gom ói giyé de dike, ya uinno gorot niki re uçó. Ela íte bodoli aito satte eçe abar yad gorai diye mane jergoi. Te íte zodi arekbar zodi golot ham yíanot zaiyóre zodi íte mubtala ói zargoi, íte eçe zedún guná goribo, ín tuáñr hañsé aibo. Cúñço hotá. Etolla honó uggwá manúic muacarar mazé dase hóraf ham goitte goitte atikka nomazi boni giyói, atikka Kuran Córif foroiya boni giyói, atikka jamaat zoiya boni giyói, atikka endilla bála ham goroiya boni giyói dóile, ítar no tecaraiyó, ítar dase dua goró, ítalla bála taarif goró, ítare mesal pec goró. Holana ettór córaf háito de manúic, azi Allah taala hedayot donor zoriya, ar hottór amel ói giyói, hondilla dase boro amel ói giyói, añáttu bari gom ói giyói, eén hoi taarif goró. Taarif goitte mone no hoór, bura gán no hoiyó. قوت نیکی نداری بد مکن. Bála ham goríbolla tuáñttú mone no sár, cókti nai, hóde bura ham no goijjó. Gom manúic gom amol gorér, Allar hañsé beca beci fozilot dibar. Hóraf manúic hórafi goitte goitte atikka gom ói giyói, gom amolor mazé lagi giyói. Manúic íballa dua goró, íbare no tecaraiyó. Furan din hoi hoiyóre íbare no tecaraiyó. Hedayot Allar átot, Rosuloré de Allaye hedayot no de bóle. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé cúddor sasa Abu Talibore Allar Rosule hodún kucíc goijjíl, "Ó sasa, bana kalma wá foro. No forer ar bana la ilaha illallah eddúr foro, tuáñr báifut Muhammadur Rosulullah hoi nam odda no dóijjo. La ilaha illallah eddúr be foro." En hoiyé de Abu Talibe kalma foijjé né ze? No fore. Kiyólla? Allar Rosulor cúddor sasa óiyer de Allar Rosule cúddor sasa Abu Talibore hedayot di faijjé né ze? No fare. Hedayot Allar Rosulor hátot de Allaye no de. Allah hoódde, "Añí zare hedayot diyum, íde íba hedayot faibo de. Añí hedayot no dile duniyait íbare hedayot dito sar de óile hedayot di no faribo." Etolla hóraf manúic uggúa hórafi ham goitte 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 atikka gom ói giyé de deikkó niki, íbare tuáñra cabaci do, íbare fohór goró tuáñra íbare loi. Fólana en hóraf ham goittó de uggúa manúic, Allah taalaye hedayot diyé de, keén cúndor gorí óre. Mane, aijja íba tibari cúndor amol gorédde, íba tibari dase nomazor pabondi gorédde, íba tibari Kuran Córif telawot gorédde, íba tibari gom ham gorédde manúic añára ar no dekí. En hoi tarif goró, furan din yad gorí no diyo. Uçá in no goríbi niki, a gorí félai diyo niki, hodin Allah félai de. Ite hodin baade zaibo hon lage, tar dom hóraf. Ite in sonna dóijje de, nomaz hodin bo foribo de. Ajib gorib mamela. Hoitte fasiki gorí, lekin din loiyóre thattai gorór fán ói zargói. Mozak gorór fán ói zargói. No gorón sa. Allah taalaye añára beggúnore hedayot douk, hedayote kamela douk. Allar hañsé dua gorí. Allah taalaye añára beggúnore endilla bála ham ókkol goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.